Indian Armed Forces na Pakistan amadi Pakistan occupied Kashmir gi tonganba mapham mapanda air strike chathaduna Pahalgam Terror Attack ta hakthengnana chennaba terror outfit Laskar-E-Taiba gi Mathakta Laman Khumkhiba adu Ikai khumnaba utpa oina ngasi Bharatiya Janata Party Manipur Pradesh ki karyakarta singna Khwairamband Keithel gi akoibada Tiranga Yatra Chatkhre khongchat aduga mari leinana BJP Manipur Pradesh ki President Adhikari Mayum Sardana hai handak Pakistan na sponsor tawraga Laskar-E-Taiba gi terrorist singna Pahalgam da chathakiba terror attack adu pangdabagi lichatni terrorist ki thawong adugi mayokta Prime Minister Narendra Modi na Operation Sindur launch tawduna tha asigi tang taretta chathakiba strike ta terrorist samagi mathakta sikhi foreign countries singdagi pressure kaya leirabasu Prime Minister Narendra Modi na lawkhiba phirep adu yamna thawna leiba phirep amani haina lawi India na ngasi phawbada Canada su lan kaihokhiba leitri adubu atopa leibak na lan kaihораklabadi India na paukhum pibada thintaba tawroi Indian Armed Force na mai pakna chathakiba Operation Sindur gi damak leibak asigi miyamna chawthokchaba phawi Indian Armed Force ki damak miyamna matam pumbada lepkani haina mahangna phongdokhe terrorist loishinanabagi terrorist loishinanabagi damakta thangapa khungthang amagi mari leinana hauji phawbada oiba ekoigi phibam haibadi bharotna yamna Pakistan gi lanhobasingda lawriba ekoigi step haiba tare ekoigi yamna powerful loiba bharotna yamna maipakna ekoigi aduma lanhobasing thengnabagi khongjang asida ekoi ngasi Bharat ki Pradhan Mantri gi damakta koi Bharat ki praja punamagna lepi loinana ekoigi Bharat ki leiriba army sing ekoigi adugumba air forces sing leiriba punamak sing gi damakta ekoi lepi Bharat ki praja sing na haiba loinana ikai khumnaba utpa aduga ekoigi Manipur gi yamna cha haiba tare ekoigi dipak tam sahid oikraba mahaksu adugumba lampham aduda ekoi ngasai thawaina potha oijiba adugumba punamak sing adu yengaga ngasi ekoi ikai khumnaba utpa oina adugumba Tiranga Yatra Chatkhre